Халил Досмухамедов атындағы Атырау университеті студенттер мен қызметкерлердің қауіпсіздігі үшін ашық мобильді қосымшасын іске қосты. Ол үшін сіздер ұялы телефондарыңызға ашық мобильді қосымшасын жүктеп, университет ғимаратының QR-кодын сканерлеу арқылы әкімшілікке өз денсаулығыңыз жайлы ақпарат бере аласыздар. Қосымша өз кезегінде қызыл, сары, көк және жасыл статустар арқылы қатер рейтингін көрсетеді. Осы статустардың көрсетілуі карантин уақытында студенттер мен қызметкерлердің өміріне қауіп төндірмеуге мүмкіндік береді. Университет үшін сіздердің денсаулықтарыңыз бен қауіпсіздіктеріңіз маңызды.